Batuk yang terus-menerus atau masalah pernafasan bisa menjadi tanda adanya gangguan pada sistem pernafasan, bahkan bisa berlanjut menjadi masalah kesehatan yang lebih serius seperti infeksi paru-paru atau komplikasi. Tapi jangan khawatir, ada solusi alami yang bisa membantu. Kenalkan, Tibiba, herbal khusus yang dirancang untuk masalah pernafasan dan paru-paru. Dengan formulasi herbal yang efektif, Tibiba membantu meredakan batuk, meringankan sesak nafas, dan memperbaiki kesehatan pernafasan. Hari ini ada promo spesial untuk kamu. Jangan tunda lagi, pesan sekarang dan rasakan manfaatnya.